5, 4, 3, 2, 1. Thumbs up, Ali. Yes. Ready to go. Yeah. O le a toese le matauliuli a Papalii. Ioe, leaga e ao ona faailoa ou foliga ma ou mata Papalii, a o lae e silasila mai le paia ma le mamalu o Samoa. Mea lea, Papalii e, aveese lau mata, ona aveese ai lea o le mata Papalii. Ou te fiafia lava Samoa e lou atunuu pele. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga. Ioe Samoa e ua mavae atu le pogisa i le talitonuga o la outou auauna sa faapena ona maua uma e Samoa potopoto ia ni malologa o le po i le agalelei ma le alofa faifaipea o lo tatou Atua. A o lenei taeao manino ma lenei taeao totoa Samoa i lou atunuu e, ia, tau ia ina ou faapea atu, alafai maia, oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii i fanuga lelei o le taeao o le aso fou ua faapena ona foai mai ma faaopoopo mai e le Atua o Sapaota i lo outou soifua folau, ia aemaise foi le ola faatauvaa o la outou auauna lenei. Ia, malo le soifua maua, malo le soifua laulelei, malo le folau Samoa, malo le tauatai, malo le malaga manuia ia te oe le atunuu e pele ia Papalii. Ioe. Ae a lau tapuaiga Samoa e? Amata mai lava i le paia o le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga. Ua le gata i totonu o Samoa a o fafo mai o Samoa o lo o faapea ona latou faanonomanu ai i le latou galuega fai o le tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. A lea ua mafua ai lenei taeao liugalua Samoa i le ta mafutaga ua e silasila mai ma e maimoa mai. Ia o lea foi ua matamata atu Papalii i la outou auauna. Ia, ia e le gata foi lea, faafetai i le tapuaiga a le tatou atunuu. Ioe. Mai lana, mai lava i lana afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, le Sui Ao ma le Faletua, ia aemaise o tulaga faale-Malo o le tatou atunuu i lana afioga i le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta, ia aemaise foi lau afioga i le Fofoga o le Fono ma le Fono Faitulafono a Samoa. Ae a le tapuaiga i lau Afioga i le Alii Faamasino Sili o le Ofisa o Faamasinoga ma le Matagaluega o Faamasinoga? A, se ua malo afua, malo le soifua laulelei, malo le folau manuia. Ioe. Samoa mai ona tulaga tetele, paia aua aiga ma latou tama, o tama foi mo latou aiga. Paia ia te oe Pule ma Tumua o Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, mai lava i mauga tetele seia oo i si ou pito itiiti o le autinifu i lenei taeao Samoa i le taeao manino ma le taeao totoa. A e ofo alofa ma faatalofa atu Papalii lenei la outou auauna ma le ta polokalame faifaipea. Tamapaua ae le polago i lau tapuaiga mamana Samoa. Malo le soifua laulelei, malo le malaga manuia, afifio ma talaau maia i Maota nei, oe Samoa lou atunuu pele, ioe, si o tatou fale talatala, se i toso lo tatou fala i le avatū ma le aumaī e pei lava ona i ai le tele o taimi o le ta mafutaga ma ta feiloaiga Samoa e lou atunuu pele, a, aua le ta polokalame e faifaipea, a, tamapaua ae le polago. Ioe. Samoa e, o le toe aso o le masina lenei, 11, 2021. Ia, o le toe aso o le masina o Novema. O a mai oe Samoa ma lau folauga ma lau sailiga malo i lenei taeao manino ma lenei taeao totoa. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e lou atunuu pele. A ua alafai lo tatou atunuu i le tagata ma lana e fai. Tiute ma faiva ma galuega ua totofi ai oe i lou soifua galue e le Atua o Sapaota ma lou ola faatauvaa. Foi a le viiga ma le faasaga i le Atua o Sapaota, ona o lana taitaitama pea i le soifua folau o lo tatou atunuu. Ioe. Samoa e ua e silasila ae i tulaga e pei ona i ai le autū o le motugaafa ma motugamanatu o le tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Fai mai lava le autū o mafaufauga o Papalii le tamapaua ae le polago e faapena ona logologo puialii ai pea le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. A, se le faigamalo Samoa ua e totofi. Le faigamalo Samoa ua e filifilia. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua faamanuia i ai le Atua. First, clean up this mess. Yeah. It's a time. It's a time ua tau ona matua'i faamama. Yeah. Ua tatau ona tatou tapenapena. Yeah. Ina ia matua'i faamama mea uma. A o aga atu ia le folauga a Samoa, aua le faamanatuina, ia, o le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. Ia. Mafuaaga lea ua ala ai ona faaautuina ia le talauga a le tamapaua ae le polago aua lau maimoaga Samoa e, i lenei taeao liugalua ma le taeao manino, taeao totoa i le ta mafutaga. First, clean up the mess. Ia. You got this. And this is the time. O le upu moni lea Samoa e ma lau faafofoga. O lo o ua ia te outou le malosiaga le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua i outou aao le malosiaga ma le power. Ia, e faapena ona faataunuuina ai nisi o tulaga sa outou alagaina mai lava i lena tausaga a o lumanai ai le faiga filifiliga a Samoa i le aso 9 o Aperila 2021. Ua tatau ona matua'i faamama, tata ma faamamago o tulaga e pei ona i ai upu fai o le ta Malo i tulaga palapala. Ioe. Tulaga ua faapena ona le mautonu ai ma ua fetosoaina ai faapautolo loi ia le tofa a le faautautaga, le maimoaga ma le tapuaiga a oe Samoa, aemaise foi o le taumafai atu a la outou auauna lenei. Ioe. O le autū lena o le lauga faatamapaua mai la outou auauna lenei o Papalii Fioivaa Taula mo le lua i lenei taeao Samoa. Samoa ma lau tapuaiga ua mavae atu le pogisa, ua mavae atu foi le aso sa faapena ona atofaina. Sa outou tapuaia ma tatou nofo tatalo i ai ina ia faapea ona aumai ai le tali manino ma le tali faaaliali ona o upu fai a le ta faigamalo. Ioe. Ma e le o toe po ma le Samoa i tulaga i lau silasila ma lau maimoaga. E le gata o tulaga ua faasalalauina ai e le au tusitala ma le au faasalalau o so o se televise, o upega tafailagi o lenei ua mafai ai ona i ai fesootaiga i le paia ma le mamalu o oe Samoa ma lou faatauvaa. A ua soo i itu e fā o Samoa. Ioe. Ua soo foi i itu e fā o le lalolagi o lo o i ai le Samoa aitau malele, i lau tapuaiga i tulaga e pei ona tali ai ia le atoaga o tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga i itumalo e ono i Tumua ma le itumalo e tasi i le motu tele o Salafai. E sea lava Papalii ua mafai ai ona avea lenei mataupu o se autū o mafaufauga o so o se Samoa aemaise le laugaina pea e la outou auauna lenei ma le ta polokalame e faatamapoua ae le pola. A Samoa e, ua uma le tausaga. O le a agai atu lau folauga i le masina mulimuli o le tausaga lenei 2021, faapena ona tatou faamanatuina ai ma manatuaina ai le pepe o le Kerisimasi. Ioe. Ai le tatou feiloaiga Samoa e na se i mavae atu nei i le po o le Aso Sa Samoa sa ou taua ai i lau faafogafoga tapuai ia tulaga e faapena ona ou logologo puialiiina ai lau tapuaiga Samoa i le 2021 ma le anoanoai o mea na tutupu ai. Ioe, i upu fai o le ta faigamalo. Ioe. O le a taatia pea le paia ma le mamalu o oe Samoa ma lou faataupaa i mea na tutupu i lou soifua ma lou olaga. Ae agai pea le tatou polokalame i tulaga o lo o faapena ona tulituli matagauina e la outou auauna lenei aua lau faafogafoga tapuai Samoa, a, ona o tulaga o upu fai o le ta faigamalo. Ioe, e maeu le 2021 Samoa. O le a se i amata se faamatalaga a Papalii Samoa ma lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai le malelega a le Ao Mamalu o lo ta Malo. Aua o le upu tautino a le ta polokalame Samoa e mai lenei tausaga 2021 ma le fetosoaina faapautolo o loi i lau tapuaiga Samoa upu fai o le ta faigamalo. A e maeu tulaga i le taimi ma le se vaega o aso e faatinoina ai le malelega a le Ao Mamalu o le Malo. Ioe. Samoa, ua le gata ina aumai le malelega i le pogisa o le tulua o po ma ao. Ioe. I se finagalo o le ua tusi aao i ai ia se vaega o Samoa tai pei o Tuilaepa ma le HRPP na o latou tofia ai ia le tama tauaana e avea ma ao mamalu o lo ta Malo. Ua malele i le pogisa. Ea, ua aumai le malelega i le tulua o po ma ao, o mea na tutupu i le 2021. Ua le gata foi la i le mavae atu o masina Samoa i le tatou savaliga, a, ae ua faafofoga Samoa ma maimoa Samoa i se feau tusitusia mai lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Tutoatasi Samoa i le po anapo, ua aumai foi i le pogisa lea feau tusitusia. Ua faailoa ai tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga o le faiga filifiliga i le paia ma le mamalu o itumalo e ono i Tumua aemaise o le motu tele i Salafai. O le mea muamua Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao se i pai ai se faamatalaga Papalii i tulaga o le malelega. A. I le tusitusiga mai le po anapo, ua foliga mai e pito tasi ia tulaga o lo o agai i ai ia se finagalo tusitusia ma se faalauiloaina o sui mamalu ua faapena ona filifilia e itumalo e fitu. A o le faafesili tele a le ta polokalame Samoa e ua faapena ona faateia ai ia lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga aemaise o lau silamio Samoa. O le futu fesili a le ta polokalame, aisea le malelega tusitusia ua le tusia ai ia sui mamalu mai le itumalo o Falealupo, ia le fetalaiga ia Fuiono Tenina Craig i totonu o lea malelega? E ao ona tatou fesiligia. E ao ona e fesiligia ma ou fesiligia Samoa e le amiotonu o lea malelega ma lea malelega tusitusia ua faapena ona fofola mai i lau tapuaiga Samoa. O ai o lo o i tua o lenei mea? A o ai na faia ia le malelega tusitusia? Ae silasila Samoa i le malelega, e leai se aso e faapena ona tusia i tulaga o ala e tatau ona faatino ai mea nei o tusitusiga i so o se malelega ma so o se finagalo ua faaalia. Ioe. O le fesili tele lena. Lua, na luga lalo lau tapuaiga Samoa i le aso 9 o Aperila i le tausaga lenei, ina ua le gata ina aumai malelega o le pogisa, a o tulaga e pei ona faatulai mai ai ia ni suafa o ni sui tamaitai, i tulaga e pei ona finau ai i le avatū ma le aumai ia le 10% o le 51. Lea o lo o faapea ona ofo ai pea ia le soifua aoaoina o oe le Samoa ma lo tatou taumafai i le tulaga faa-matematika, ioe, ae ua a tulaga e pei ona faatino mai e le Komesina o Faiga Palota i le aso ananafi ma le po anapo, aemaise o le malelega tusitusia. O le a toe oo i ai ia se faamatalaga Papalii mulimuli mai. Samoa o mea na tutupu i le 2021 i upufai o le ta faigamalo. Le aso 24 o Me Samoa e sa faapena ona logo i itu e fa o Samoa le tapuaiga a Samoa i le lalolagi ma le maimoa a atunuu tetele o le lalolagi. A, ina ua faataunuuina le faatautoina o lana afioga i le tamaitai filifilia o Samoa e avea mo tatou Palemia, le uluai Palemia tausala o le Vasa Pasefika ma Samoa, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, aemaise o le aiga Kapeneta a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o le faigamalo na e totofi ma e filifilia e faamanuia i ai le Atua Samoa, ioe, i lalo o le faleie. Samoa e tau ina ou faamanatu ia te oe. O le aso mulimuli lenei o le masina lenei, 11 o le 2021, taeao ena aulia e la outou malaga folau Samoa, le agai atu o le paia ma le mamalu o Samoa. Tatou te faamanatuina le aso na soifua mai ai le pepe o le Kerisimasi. Ia, lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Fai mai ia, e le i soifua mai i totonu o se fale talimalo. E le i soifua mai i totonu o se fale lapotopoto tai pei o le Maota Fono o Samoa. Ia, ae na soifua mai i lau vaovao ma tulaga na tō ai se falemoo e ona matua na filifilia e le Atua ma soifua mai ai le pepe o le Kerisimasi. Le Alii lea o Keriso Iesu, le faaolataga o oe le Samoa ma a'u le Samoa. O itu ia e ao ona tata'i ai lau maimoaga Samoa e i le faleie na faatautō i ai le faigamalo na e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. Ioe. Na uma ia tulaga tetele Samoa e agai mai le ta faigamalo i le lugā ma lalo i tulaga sa faapena ona taumafai pea i ai le fili mo ona au. Tulaga sa faapena ona fetosoaina ai lau tapuaiga Samoa e faapautolo aloi ona o tulaga na fafau pea e le tagata o ia te ia lagona faasausili ma manatu faamaualuga. Aua foi sa le mafai ona faateia i le 2021 ia se lagona o le sa tulai mai ma avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga ae 40 tausaga o tulai mai le Vaega Faaupufai a le HRPP e latou te faatautaia le ta faigamalo e le i talitonu i ai. Ioe. Ae na eseese auala na faia e le Atua mo oe le Samoa ma a'u le Samoa. Mafua i se a? Leaga o oe o le Samoa ma a'u o le Samoa o le nu'u o le Atua. Na sisila le lagi Samoa e ma lau tapuaiga i lenei taeao i tulaga ua faapena ona ifo atu i ai, ioe, ia le faigamalo a le nuu o le Atua, ma o le mafuaaga lea. Ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, na toe faatulai mai ai. Toeitiiti lava, pei lava ona saasaa ia le Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu Samoa e, toeitiiti lava a tatou tuai. Toeitiiti lava. Mai lea toeitiiti ona tatou tuai Samoa e lou atunuu e ma lau faafogafoga i lenei taeao na mafua ai ona tele lagona o Tuilaepa ma le HLPP na outou maitauina mo tatou matamata i ai agai atu i lana Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga a Samoa. O upu faifai, o lagona faamaualuga, o upu faasausili, o le faasili aupule, na lalafo ai ma lalau ai le agavaa o i latou na tofia ma filifilia mai le lagi, ia, e avea ma faamasino sili o le ta atunuu, ia, ma faamasino o le Faamasinoga Mamalu a Samoa. O lo o taatia lena mataupu Samoa ai, o se tulaga ua tatau ona manino i ai le tatou tapuaiga i le avatū ma le aumai. A na maimoa Samoa i le tele o solo taavale na faatinoina e le HLPP ma lo latou taitai. E le gata i Tumua Samoa, a o mea na tutupu i le motu tele o Puleono i Salafai. Ia, mafua i se a? Ona o le finau vale i le tulaga o lo o i ai le faanaunauga. O se moemitiga e le i talitonu ma ioeina e Tuilaepa ma le HLPP, o le toilalopopo lea o le a oo i ai ia le latou faigamalo, ia, aemaise foi o le latou Vaega Faaupufai. Ioe. Samoa e pei ona ou fai atu, o le a tatou agai lava i tulaga o le tolaulau o mea ua tutupu ma mea o le a tulai mai i lau tapuaiga, aemaise o mea sa e silasila i ai mo tatou maimoaina Samoa e ma lau tapuaiga i tulaga o upu fai o le ta atunuu. Ioe. Samoa, ina ua faasauni atu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo le faatautoina e pei ona faatonuina ai e le Faavae o Samoa ina ia faapea ona faataunuuina i le aso ma le taimi. O le a le mea na tupu? Ia, e o atu ua loka le falefono. Ua taloka mea uma. Ua alu Toleafoa faafisi. O le sa faapena ona tulai mai ma fofoga fetalai o le Maota Fono i le Paeaiga 16, ae ua faamavae ona o gasegase ma ma'i o le tino ua maua ai. Ioe. Ia, e alu ma ave le ki. Toe alu ma ave le taavale. Loka le falefono, toe loka ma fale le taua. Tulou lau faafogafoga tapuai Samoa. O isi ia mea e ao ona tatou manatua ai, ia le tele ma le ogaoga o mea sa tutupu i le 2021 i le tatou malaga faifaipea Samoa. Ae fai mai ina ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le faigamalo ua e filifilia Samoa e, sa outou maitauina ai ma ou mulimulitai pea i tulaga o le anavatau sa faapena ona taumafai mai i ai ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tino le anoanoai o folafolaga. No. Ua tulai mai foi ma ua maimoa Samoa e i le suiga tetele ua i ai ia le ta faigamalo ma le ta atunuu mai lava i le aso na totofu ai i totonu o lenei Samoa e faatoa 16 lenei o vaiaso. Ia, e matautia, tautia tulaga. Ua le gata ina faatinoina manaoga o nisi o itumalo e ala mai nuu ma afioaga, a na alalaga ma e faafofoga Samoa ai. I le 40 tausaga o le taitaiga a le HRPP, 23 tausaga na tulai mai ai Tuilaepa e avea ma Palemia o le ta atunuu i Samoa. O le a le mea na tupu? A, tuualaga le atunuu. Ua matou fia maua se vai taumafa mama Samoa. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua matou le lava ia taumamafa ma fei i vai palapala. O auala, ia, o le moli ma le anoanoai i Samoa. Ua tino mai. Ua tino mai ia tulaga i totonu o le ta faigamalaga Samoa i le 2021 i tulaga e pei ona i ai le ta faigamalo ua filifilia. A o a nisi mea tetele sa faatuu i lau maimoaga Samoa e ma lau tapuaiga i le 2021? Ioe. Na uma ona faasolo taavale e Tuilaepa, faasolo le paia ma le mamalu o le ituvai o Tina. Na oo lava i nai alo ma fanau. Faalala ona o manaoga a le tagata ma ana faufauga. Na aapa foi Tuilaepa i le paia o le aiga Sa Levi i tulaga o lo o i ai ia Ekalesia Soofaatasi. Na maimoaina e le tatou atunuu ma molimauina e le ta polokalame. Ua oo lava i le au paia, suli vaaia o le Atua, ua aapa i ai Papa Stu. Ioe. Ae a? Tumua ma Pule. Na oo lava i ai. Na oo. Ona o le faumalo. I tulaga o le lē talitonuina e Tuilaepa. Se mea ese o le a tupu i le 2021. O le upu tautino ma le aoaotetele o le logona faatamapaua Samoa e, i lau faafogafoga tapuai. 2021 Samoa na faapena ona fulisia ai le lagolago i lagona o le ta atunuu i tulaga o upufai ma polokiki. Mafua i se a? Na lava tapena le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi aemaise le Taitaifono o le latou Vaega Faaupufai, le Susuga i le Laauli a le Malietoa i tulaga na o latou faafeiloaia ai le paia ma le mamalu o Samoa. I le ava atu i lau faafogafogaaga ma le tatou tapuaiga, fofola le fala ma faamalamalama tulaga uma. Tasi lea vaega taua Samoa na tulai mai i le 2021 seia oo mai lava i nai vaiaso ua mavae. Ioe. Ma o i Samoa e na maitauina ai e le tatou polokalame le anoanoai o tulaga ua faapena ona fulisia ai le tapuaiga i le faafofogaaga a Samoa sa le malamalama ai i tulaga o mea nei o upu fai o Malo i totonu o le tatou a mai lava i le toeaina toetoe a fuli le lua tulou seia oo lava i le pepe faatoa fanau mai a ua sisiva ma alalaga ua saasaa ma talanoa i le faavae o le ta Malo Samoa i ona Tulafono ma le aoaotelega o tulaga o lo o i ai upu fai o le ta Faigamalo. Ioe. Ua fofola foi e le Laauli a le Malietoa le anoanoai. Ioe. O tulaga sa faapena ona tatou le malamalama ai ma faapogisaina ai ia lau tapuaiga Samoa e. Ia, i tulaga e pei ona i ai tupe a le ta atunuu. Ia, o le tamaoaiga o le ta atunuu. O le afusisina o oe le Samoa ma se maatogi a Papalii i la outou auauna i le atinaeina o le ta atunuu. Ia, ae o le a le mea ua tupu? E anoanoai o miliona ma miliona Samoa na faaaoga le tatau i le pule saua a Tuilaepa ma le Heropi. Ua outou faafofoga Samoa i le tulaga i le anoanoai o miliona e ao ona faamanino i lau tapuaiga. Ioe. Le afu sina, le afu toto o Samoa. Ioe. Na o tatou togi maa faatasi ai ina ia maua se Samoa saoloto, se Samoa filemu, se Samoa atiae i lona tamaoaiga. Ua fofola le fala ma ua maimoa Samoa. Ioe. E oo lava i ai ia le talatalaga a le tatou polokalame i Samoa. Ae o le auga ma le autū o le ta lauga Samoa e pei ona ou taua i lenei taeao manino ma le taeao totoa i lau tapuaiga lou atunuu e i le aso mulimuli o lenei masina 11, 2021. Fai mai lava le autū o le lauga o mafaufauga faatamapoua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga. First, clean up this mess. It's a time to clean up the mess. O le matua mesi ia, si a tatou a. Ioe. Aisea, first, you got this. O le upu tautino lena Papalii le Tamapoua ae le Pola. You got this. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, le Aiga Kapeneta, le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O se meaalofa sili mo le tapuaiga a Samoa potopoto i ona tulaga faalupelupeina aemaise le tapuaiga mamana a le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia matuai faamamaina. Ia, ia faamamaina le anoanoai, le anoanoai ma le telesi o mea sese sa faapena ona faia e i latou sa totofi e Samoa e avea ma taitai i paeaiga ua tuanai atu. Koi faamama. Ia avea o se meaalofa sili. Ua le gata ia i latou na totofi e avea ma taitai, tofia e avea ma Palemia, o Minisita, o faipule, ma so o se tulaga maualuga, ae a, faauluuluga o Matagaluega a le ta Malo Samoa. E matautia, e le sese le saasaaga a le Laauli o le Malietoa. O lo o toatele pea le au eliau i totonu o le ta faigamalo ma le ta Malo Samoa. O lo o toatele pea. Ioe, o lo o toatele pea. O mea ia e ao ona matuai faamamaina ae le i oo mai le aso ma le taimi tatou te faamanatuina ai le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia filifilia o Samoa ma lou auvaa filifilia ma tofia e Samoa ua faamanuia ia te outou le Atua o Sapaota. O lagona ia ma moomooga ia o Samoa aemaise i matou uma o lo o faapena ona matou aufaatasi i le auaiga o Papalii ma lana polokalame e faatamapoua ae le pola, lea ua ou faaleoina i lenei taeao liugalua Samoa. Ia, o le a se ata faataitai i Samoa? Na lugā ma vevesi Samoa talu ai le misio, tulou le suafa matai, i tulaga sa ia faatinoina ai ia le faiga filifiliga a Samoa i le aso 9 o Aperila 2021. Sa faita Samoa ua tulai mai le faigamalo fou, ia, ma avea o le faigamalo o le taimi lenei e ao ona latou usitaia tulaga uma i se latou maitau pea i tulaga sasao o lo o agai i ai le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le a le mea lea na tupu ananafi? Upu a le atunuu Samoa e asa faiva ae le asa masalo. E i ai le matega. o lo o i ai pea le matega i le faatinoina o le galuega a le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota ma i latou uma sa latou galulue i le faatinoina o tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga a itumalo e ono i Tumua. A o le fesili tele Samoa e ua faalua ona ave e le sui o le HRPP Tuitoga Manaia ma lana loia ia le fetalaiga ia Fuiono le sui filifilia o le itumalo o Falealupo. Ua manino le Tulafono, ua manino le faaiuga a le Faamasinoga Samoa e no. O le tofa ia Fuiono o le sui filifilia o le itumalo faapalota o Falealupo mai le motu tele i Salafai i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aisea na le tusia ai le suafa i lana afioga i le alii faipule filifilia o lona itumalo i pepa na tuuina atu i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa? Aisea? Afai o i ai ni matega ma nisi tulaga Samoa i lau tapuaiga tau i le faamasinoga, o mea na e mulimuli mai. Ae aisea na le tusia ai? Leaga ua logo i logo a. Le tapuaiga a oe Samoa ua uma. Ioe, the case is closed. The case is finished. O Falealupo ma lo latou itumalo ua avea le fetalaiga ia Fuiono Tenina Crichton ma faipule o le itumalo o Falealupo. Oka. O ai o lo o tu mai pea i tua o tulaga e pei ona faatinoina e lau susuga le MC? O ai? O le upu tautino o Papalii i le ta polokalame i lau faafogafoga tapuai, o Tuilaepa. O Tuilaepa, Sailele Malielegaoi. Ioe. O lo o tu pea i tua i tulaga e pei ona i ai le malelega tusitusia i le po anapo, i le tulua o po ma ao, i tulaga e pei ona faatinoina ai pea le galuega ioe, a le Komesina o Faiga Palota ma le Ofisa o Faiga Palota ma le anoanoai o isi lava tulaga le talafeagai Samoa i lau faafogafoga tapuai. Samoa, o le aso 6 o Tesema e faatoa aumai ai tulaga e pei ona i ai ia tausala e toalua e ao ona filifilia i tulaga o le 10%. Ioe, o le aso 6 o Tesema e maua ai le faaiuga o lea mataupu e pei ona molitai atu ai se lagona o le Komesina o Faiga Palota i le Ofisa o le Loia Sili, Ofisa o le Loia Sili i le Faamasinoga, ae aisea ua ia aumaia ai suafa o nei tausala e toalua i le taimi lenei? O le upu tautino o Samoa e, o se pulu. Tasi lea pulu na faatalitali i ai Tuilaepa ma le vaega. Aisea? A o lea e le i aumaia le faaiuga manino a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu Samoa ai e faamatalaina ai ia le tulaga o le 10%. Ma tausala sa tauā i faiga palota e tatau ma ono mea ona oo ma tino i ai ia le 10% Samoa. Le a la le mea lea ua tupu i totonu o le Maota Fono o Samoa? A, 51 itumalo o le ta atunuu Samoa. O lea o le a 53. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. You got this. It's a time to clean up this mess. Ma o se meaalofa sili lea mo le tapuaiga a Samoa potopoto e le gata i totonu a o fafo mai. Ea, ua kaka le taimi. E manaomia e Samoa ma lau tapuaiga mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma lo outou sa. Se meaalofa sili o le Kerisimasi o le tausaga lenei. Ia faaiuina le tausaga lenei, ae ua faamamaina le anoanoai o mea sese, o faufauga leaga, o so o se taumafaiga i totonu o upu fai o le tatou. A, se tamai Samoa. Se tamai Samoa. Afai na o le 200,000 le faitau aofai o le ta atunuu Samoa, e matautia. Matautia. Matautia le eli sa eli ai e tagata nei. Lo latou lava lelei ma lo latou lava tamaoaiga i le afu sisina ma le afu tautua o oe Samoa. O le upu tautino o le ta polokalame e faaiu ai i lau maimoaga Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ua leai se gau alofa, ua na o le gau mataʻu i tulaga o lo o faapea ona taumafai pea i ai i latou nei e faaleagaina ma tuumaualaloina ia le faigamalo ua e filifilia Samoa. Ua uma foi ona tatou oloolo pitovaa i tulaga o le avatū ma le aumai. Ua e oloolo fofoga ua ou oloolo i upu i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa, ae ua agi e olo atu a, ae le o mafai ona e silasila ma e maimoa Samoa i se ala laugatasi i tulaga e pei ona i ai upu fai o le tama. O mea na tutupu i upu fai o le Malo o Samoa i le 2021 ma le Paeaiga 17, ia, aua le Maota Fono o Samoa. E le i uma, e talatala pea, ma e faia pea i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame faifaipea Samoa e ma lau tapuaiga. Ae mai le taimi nei Samoa o lou atunuu pele, tau ia ina ou faapea atu. Ofo alofa ma ia faamanuia le Atua o Sapaota i lo ta atunuu e le gata i totonu a o fafo mai o Samoa i so o se atunuu o saili malo ma aitaumalele ai ma nopiai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Aumai se manu ma se faamanuiaga se tasi mo Papalii i la outou auauna. Ioe. Ae Samoa e lou atunuu pele, o la outou tapuaiga ma lo outou faamanuia mai e ala i outou lagona tusitusia, faafetai, faafetai tele. Ioe. O se sei matagofie lena mo Papalii i la outou auauna. O se faasolo foi lena ia Papalii i la outou auauna. Pei lava ona outou tala Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. A, a leai se gagana, ua leai oe Samoa, ma a'u le Samoa. Ioe. Ae mai le taimi nei lou atunuu pele, momoli atu ou alofaaga i lau tapuaiga. Faafetai, faafetai i lo outou taliaina o le tuualaga a Papalii i la outou auauna ma le polokalame faifaipea le tama paua ae le pola i totonu o outou maota ma outou laoa ma so o se mea o lo o faapena ona e faafogafoga mai ai i le tuualaga a la outou auauna. Ioe. Samoa lou atunuu pele, o alofa na. Ma o le ta polokalame na Samoa e faaiu ai ia tulaga e pei ona i ai le aso mulimuli lenei o lenei masina 11 2021. Ae ka koe feiloai. Ioe. Leaga e ao ona momoli lo outou soifua ma lou ola faatauvaa si o tatou patipatia. Ioe, ma faamanatuina le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. First, clean up this mess. You got this. And it's a time. to do it. You know why? First, that's why we give you our votes, because e ao ona i ai se suiga fou. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faamanuia le Atua i lou auā. Faamanuia le Atua i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ae mai le taimi nei, o la outou auauna lenei o Papalii. Fio i vaa, taula mo le lua ma le tapolokalame Samoa. Tama paua, ae le polago. Soifua ma ia manuia.